Bonjour à tous et bienvenue sur Easy Learning, votre chaîne préférée pour apprendre l'anglais facilement et en s'amusant. Aujourd'hui, on va prendre un grand bol d'air frais et explorer ensemble le vocabulaire de la nature. Que vous soyez un randonneur passionné ou juste quelqu'un qui aime les paysages, cette vidéo est faite pour vous. Préparez-vous à enrichir votre vocabulaire pour pouvoir décrire toutes les merveilles du monde naturel en anglais. C'est parti! Commençons par les bases. En français, on dit la nature, et en anglais, c'est nature. Attention, on ne dit pas the nature quand on parle de la nature en général. Par exemple, j'aime être dans la nature se dit I love being in nature. Simple, non? Maintenant, imaginez une belle promenade en forêt. La forêt se dit forest. Si c'est une plus petite zone boisée, on peut dire woods. Marchons dans les bois se traduit par Let's walk in the woods. Dans cette forêt, on trouve bien sûr des arbres qui se disent trees. Un arbre, a tree. Et sur ces arbres, il y a des feuilles, leaves. Attention au singulier. Une feuille, c'est a leaf. F-E-A-U-I-L-L-E devient L-E-A-F. Continuons notre balade. On croise une rivière. En anglais, c'est a river. Un plus petit cours d'eau, comme un ruisseau, se dit a stream ou a brook. Et si l'eau est calme et entourée de terre, c'est un lac, a lake. Pour décrire un grand plan d'eau salée, on utilise le mot ocean pour l'océan ou sea pour la mer. La plage, à côté, c'est the beach. Allons à la plage, se dit let's go to the beach. Levons les yeux maintenant. Le ciel se dit sky. Le ciel est bleu. The sky is blue. Dedans, on voit le soleil, the sun, et les nuages, cloud. Un nuage, a cloud. La nuit, on admire la lune, the moon, et les étoiles, star. Parlons un peu de relief. Une montagne se dit a mountain. Une chaîne de montagnes, a mountain range. Une plus petite élévation, c'est une colline, a hill. Et une vallée encaissée entre deux montagnes, c'est a valley. Le paysage que vous admirez depuis le sommet, the view ou the landscape, est souvent à couper le souffle, n'est-ce pas? En anglais, on dirait breathtaking. The view from the top of the mountain is breathtaking. N'oublions pas les petites merveilles. Une fleur se dit a flower. De l'herbe, c'est grass. Une pierre ou un rocher, c'est a stone ou a rock. Chaque détail compte pour décrire un paysage. Maintenant, quelques expressions utiles. Si vous voulez parler d'un grand espace ouvert en pleine nature, vous pouvez utiliser l'expression the great outdoor. Par exemple, I spent the weekend enjoying the great outdoors. Ça sonne bien, non? Pour dire que quelque chose est naturel, on dit natural. Et l'expression to be down to earth décrit quelqu'un de simple, de réaliste, qui a les pieds sur terre. Voilà pour notre exploration du jour. Vous avez maintenant plein de nouveaux mots pour parler de la nature en anglais. N'hésitez pas à les utiliser lors de votre prochaine sortie. L'apprentissage, c'est avant tout de la pratique. Merci d'avoir regardé cette vidéo sur Easy Learning. Si elle vous a plu, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu, de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche pour ne manquer aucune de nos prochaines leçons. On se retrouve très vite pour une nouvelle vidéo. D'ici là, happy learning!